Bienvenidos al devocional de hoy. Hoy vamos a enfocar este devocional sobre un Dios infalible, un Dios que nunca se equivoca. Esto implica que sus promesas son ciertas, su palabra es confiable y sus planes son seguros. Sobre este tema se podía explorar cómo esta verdad afecta a la fe y la confianza del creyente en Dios, especialmente en momentos de dificultad. La naturaleza de Dios se puede enfatizar en que Dios es perfecto, omnisciente, lo sabe todo, omnipotente, todo lo puede, y omnipresente, está en todas partes. Estas cualidades garantizan que sus acciones y decisiones son siempre correctas. La infalibilidad de Dios y en la palabra de Dios se puede destacar en la Biblia, como que Dios es inerrante e inefable, infalible, perdón. Es decir, no contiene errores y es completamente confiable. La importancia de la confianza en Dios, de un Dios infalible, ofrece una base sólida para la confianza. Se puede animar a los creyentes a confiar plenamente en Dios, incluso cuando no entienden lo que está sucediendo o cuando enfrentan desafíos. Hay ejemplos bíblicos de la infalibilidad de Dios. Se pueden mencionar historias bíblicas donde Dios demostró su fidelidad y cumplimiento de promesas como la liberación de Israel de Egipto o la salvación de Jonás. Podemos tener aplicaciones prácticas. Se puede reflexionar sobre cómo la creencia en un Dios infalible afecta la vida diaria, cómo influye en la forma de tomar decisiones, cómo da esperanza en momentos de dificultad y cómo fortalece nuestra fe. Este devocional nos reconforta y nos da fortaleza para nuestra fe, recordándonos que podemos confiar en un Dios que nunca se equivoca y que quiere y que siempre cumple sus promesas. ¿Qué abogado es infalible y nunca se equivoca? Cuando se sienta cansado, indefenso y sin fuerzas, recuerda esta palabra. Está en Isaías 49, 15-16. ¿Pero acaso una madre olvida o deja de amar a su propio hijo? Pues aunque ella lo olvide, yo no te olvidaré. Señor, gracias por ser un Dios tan grande, un Dios infalible, un Dios que nunca se equivoca. Gracias porque tú estás ahí con nosotros siempre y confiamos en ti, en que tú siempre cumples tus promesas, nos cuidas y nos proteges. Gracias por estar ahí siempre. Gracias porque nunca te equivocas. Amén, Jesús.